Һаумыһығыҙ, хәйерле сәғәттә мөхтәрәм милләттәштәр. Эфирда башҡорттар тапшырыуы. Программаны әҙерләүсе ижади төркөм исеменән студияла һеҙҙе Динара Әхмәтова сәләмләй. Башта сығарылыш тураһында ҡыҫҡаса. Беҙҙең был башҡорттың ней булған, йәме булған костюмының һәр бер башҡорт ҡыҙында буларға тейеш булған мына шундай яға, ҡишаулыҡ. Милләт күрке, милли кейем. Ҡорған ҡатын-ҡыҙҙарының костюмы. Кинәлеп уҡып йөрөйҙәр, тырышалар, хәрефтәрҙе өйрәнәләр, китаптарҙы уҡый башланылар яйҙап. Халыҡ барҙа тел бөтмәҫ. Силәбенән әҙерләнгән яҙма. Йыл әйләнәһенә, миҙгелдең ниндәй генә һауа шарттары булыуына ҡарамаҫтан, был спорт мәктәбенән балалар өҙөлмәй. Кемдер үҙенең яратҡан атын шәкәр менән һыйларға, кемдер һыбай йөрөгә килә унда. Һүҙебеҙ Иглин ҡасабаһында урынлашҡан балалар һәм үҫмерҙәр ат спорты мәктәбе тураһында булыр. Ниҙер ҡызлар заниматься итә, ныҡ яратып бездә атларына. Даже Уфадан килеп бирҙеләр 2-3 йыл подряд. Йондоҙ ҡашҡа Кортик исемле был ат балаларҙы көтөп ала. Аҙнаның бер нисә көнөндә бында Иглин ҡасабаһынан төрлө мәктәптәрҙән балалар экскурсияға килә. Улар аттар менән таныша, теләгәндәре һыбай йөрөп ҡарай. Бынан һуң уларҙың кемеһелер көндә спорт мәктәбенә йөрөй башлай. Уже где-то 5-6 лет занимаюсь, езжу из старого Юрмаша. Это через 40 километров отсюда. Вот. В этом году скакала на приз республики, заняла первое место на Кортике. Это моя любимая лошадь с самого начала. Хочу стать профессиональным жокеем. Мәктәпкә төрлө йәштәге 2 тиҫтәгә яҡын бала йөрөй. Улар ат спорты серҙәренә төшөнә, физик әҙерлектәре буйынса ярыштарҙа ла ҡатнаша. Во время учебы, если они в первую смену, они приходят после обеда заниматься. А если кто в первую, то приходит до обеда. Приходят, тут они буквально час-полтора позанимались, ушли в школу, подготовились. Йәйгеһен балалар көндә шөғөлләнә. Уҡыуҙар башланғас көнөнә 1 сәғәт ярым. Бында йөрөгән балалар беҙҙең спорт мәктәбенә яҡын ғына йәшәй. Үҙем ярыштарҙа беренсе урындарҙы алғаным бар. Балалар да призлы урындар ала. А так, в основном, можно сказать, участники призовые места занимают. Спорт мәктәбенең 2 тиҫтәгә яҡын аты бар. Уларҙы Иглин, Нуриман районы ауылдарынан йыйып алғандар. Барыһы ла тиерлек башҡорт тоҡомлы аттар. Сөнки һыва йөрөү өсөн уларҙың кәүҙәләре килешле, тәпәш. Мәктәптең төп маҡсаты балаларҙы аттарға ҡарата һөйөү тәрбиәләү. Уларҙы ат спортына ылыҡтырыу булһа ла, ҡайһы бер осраҡтарҙа табип кәңәше буйынса ла килеүселәр бар. Безгә төрлө балалар килә мәктәпкә. Ширле балалар килә, буыннары, ширле сөйәкләре, йөрөү сәләтләре булмаған балалар килә, сөйәкләре ҡаҡшаған. Алар беренсе күрүдә үк атларны яратып, без күбесенсә аларны атта эйәрсез йөрөтергә үзебезсә эйәрсез йөрөтәбез инде. Алар атлардан шул йылылыҡны алып, үҙҙәре энергиясын алып, атларының шундай көслө энергияларын алып, тиз арада сауығып китәләр. В основном башҡорт атлары, башҡорт тоҡомлы атлар. Алар үҙҙәренең характерлары буйынса бик тыныс, холоҡлы атлар. Балаларны да яраталар, балалар да аларны бик яраталар, үҙ итәләр. Алар бик ҡулға тиз эйәләшеүсәннәр. Барысы да бик тыныс холоҡлы атлар. Шуңа күрә башҡорт тоҡомлы атлар безнең мәктәптә иң күп атлардан санала инде. Бу ат монах, бу ат 11-нче йылғы ат инде, 3 йыл, әле 3 йәш кенә бу атҡа. Тулыһынса район тәминәтендәге ат спорты мәктәптәре республикала бер нисәү генә. Улар Илеш, Асҡын райондарында. Мәктәп етәкселегенә йылҡы малын тәрбиәләү йылдан-йыл ауырлаша барһа ла, улар киләсәктә лә бер ниндәй шарттарға ҡарамай уны һаҡлап ҡалыу яҡлы. Сөнки бында бигерәк тә аҙ тәмин ителгән ғаиләләрҙән ата-әсәнән тейешле тәрбиә күрмәгән балалар тартыла. Мәктәп инструкторҙарының йылы мөнәсәбәте ылыҡтыра уларҙы.
Күзәтүҙәр буйынса ат спорты мәктәбенә йөрөгән ауыр холоҡлы балаларҙың береһе лә әле яҙыҡ юлға баҫмаған. Біз күні бойы мында біздің 2 тренер бар. Алар күні бойы балалар келселер дә, біз алар басында кире бұрып қайтарып бермейбіз, басында йөрөтергә тырышабыз. Даже әгәр дә үзебез булмаса, кичкене келселер дә, или иртән үк келселер дә, тренерлар килгәнче, алар кирип ашатып, даже нитеп куллары белән нитсәләр дә, яратсалар да уже аларга бик зур файда инде. Район нык ярдәм итә. Рафик Нурисламович безнең глава менә, Вил Денилович, ул тоже по сельскому хозяйству буенча инде. Алар ярдәм итмәсә, без аларның ярдәме буенча гына без тоталабыз атларны. Участвовать-ка без Акбуз атка йөрибез. Айына 2 мәртәбә барабыз Акбуз атка. Призовой урыннарда алган бар. Икенче, беренче урыннарда алган булды. Иглин касабаһы эсендә торып калган борынгы башкорт авылдарында ла йылҡы тоткандар. Үкенескә каршы техника заманы аттарҙы ҡулланылыштан ҡыҫырыҡлап сығарҙы тиҙәр ауыл ҡарттары. Шул йәһәттән спорт мәктәбенең башҡорт аттарын һаҡлауҙа әһәмиәте баһалап бөткөһөҙ. Улар үҙҙәрендә тәрбиәләнгән аттарҙың шәжәрәһен төҙөү буйынса ла эш башлаған. Безнең башҡорт аттары бит шыдамлы. Бөтөн һауа нинди генә салҡын булсын, ҡыҙы булсын, түҙемле. Тәртип яғынан да суыҡ ваҡытларда чығарып ебәрәсең яланларға, үзләренә ашарға табып ваҡытында ҡайталар. Без инде бала чаҡтан атны ныҡ яраттыҡ, атларны ныҡ яраттык. Йыраҡ түгел бит инде торабыҙ шунда. Балалар менә бигерәк күңелле, уҡыусылар, йәшләр менә гел ат белән заниматься итәләр. Революцияға тиклем Ҡара Шиҙе, Меңйетәр, Тау-Төмән, Ҡобау ауылдарында һәр хужаға 3-5 ат тура килгән. Был яҡ башҡорттары ат ылауы менән илек тоҙона йөрөгән. Өфөгә йома намаҙына иртән сығып, кискә әйләнеп ҡайтыр булған. Спорт мәктәбенә экскурсияла балаларға аттар тарихы. Уларҙың төҫтәре, йылҡысылыҡта кәрәкле ҡорамалдар тураһында һөйләйҙәр. Дуғалар бар инде, даже боронғыдан ҡалған йәрләр дә бар мында. Атай бабайлардан ҡалған. Біз ауыллардан барып, шул бабайлардан сорашып, атлар турында, башҡорт аттары турында менә йәрләрне менә боронғыдан ҡалған киләләр инде. Менә булар инде, безнең современный йәрләр. Мысы казачий йәр, казакларның йәрләре. Мысы кавалерский йәр, спортивный йәрләр бездә бар. Ҡоралар етәрлек, ҡайғырмайбыз. Мәктәп етәкселеге киләсәктә аттарға йылҡысылыҡҡа бағышланған музей ойоштороу уйы менән йәшәй. Педагогтар тарафынан тәрбиәнең был ысулы хәҙерге глобалләшеү шарттарында иң дөрөҫ ысулдарҙың береһе тиеп табыла ла инде. Ҡурған башҡорттарында милли костюм, ҡатын-ҡыҙҙың йөҙө, уның асылы. Был өлкәлә ҡатын-ҡыҙҙар хәҙерге заманда ла һабан туйҙарға, кәкүк сәйе, ҡар һыуы кеүек байрамдарға милли кейемдә сыға. Быуындан быуынға күсә килгән был ҡомартҡыларҙың һәр береһенең яҙмышы үҙенсә. Уларҙың ҡайһы берҙәренә бер быуаттан артығыраҡ. Милли кейемдең бер нисә өлгөһө менән беҙҙең ижади төркөмгә лә танышырға яҙҙы. Ҡурған өлкәһе башҡорттары географик йәһәттән иң көнсығыш башҡорттар тиеп иҫәпләнә. Өлкәлә Ялан Ҡатай, Һарт Әйле, Ҡалмаҡ ҡәбиләһе башҡорттары йәшәй. Уларҙың өҫ кейеме, аяҡ кейемдәре ошо яҡ тәбиғәт шарттарына туранан-тура бәйле. Мәҫәлән, ҡатын-ҡыҙҙарҙың кейеме тотош бер ансамблде тәшкил иткән. Күлдәк, камзул, ҡуш яулыҡ, һаҡал, ҡашмау, һыуыҡ миҙгелдәрҙә елән кейгәндәр. Был инде беҙҙең Убала ауылының ҡатын-ҡыҙҙарының кейетеген кейеме. Борон замандан килгән инде ул. Мындайды был кейемде элек борон заманда килен булып төшкәс кейеп баштагандар. Аларҙы тисмәйенсә кейгәндәр. Килен кеше кейергә тейеш булған. Шунда ғына инде ул неге үй эшендә лә кейгән, ураҡ ваҡытында ла кейгән инде. Ҡатын-ҡыҙҙың түшен, күкрәген ҡаплап торған түшелдеректе башҡорт иленең төрлө төбәгендә төрлөсә атайҙар. Ҡайһы бер ерҙә уны һаҡал, ҡайһы ерҙә селтәр тиҙәр. Ҡурғанда уны яға тиҙәр. Был кейем инде яҡа. Миңә инде ҡартнәйемдеке булған, ҡартнәйемдеке бик зур булған. Зөһрә ҡартнәйем аҙаҡ үҙе ҡыҙы менән килененә бүлеп 2 яҡ аштап биргән.
Бұл енді шул инейімнің яқаһы. Құшалық тоже енді шул неге барһы, мұны құлақсаны тебедінде. Мұны енді тұтып тұрһын, нитмәһін, нитмәһін қаләфәр тізілген. Күлмәктәрді мына сегілген, бұрынғы сегілген, шулай сегіліп кейілген болғандар. Бізді бек балайтақты кейілмеген. Біздің ауылда шул енді көбісінсе сегіп кейгендер. 60-шы елді бұл күлмәкті ағайым үйленгәс, жеңгем инейім әлі өзін әлі сегіп берді. Революцияға теклем хақал хақы бір хайыр, я ат хақына тұрышлы болған. Бай ир егеттер оны қатындарына сит төбәктерден дә хатып алыр булган. Караусыз қалған қатындар хақал қашмауларын хатып, ғаиләләрен бүлгенлектән хақлап қалған. Біздің башқұрт халқының өзінің шындай юлаһы болған. Һәр бір иней қыз бала күйеуге сығыр вақыты иткән вақытта мына шундай яға шайдаған. Бұл яға инейімден қалған менің. Бұл яғаның бик күп елдары. Инейім біздің 27 елда туғас. Инейім бана кия тұрғайын әлі 57 елға қатты инейімдер кейіп. Әр бір мәжліске бара тұрғайын хаван тұйға, қарға бұтқаларына. Как өксәйіне барғанда да кейіп бара тұрғайынлар. Біздің бұл башқұрттың нейі болған, яме болған костюмының. Әр бір башқұрт қызында бұларға тейіш болған. Мына шындай яға, қишаулық. Яғаларды іштегендер өз қолдары менен. Өзден хақтаған қатын қызбалдарды. Күштерін көрге асық көрге түйге яралмаған бетінде. Шының үшін олар кейі берген яға кейгендер, нагруды. Олардың күштері асық бұларға тейіш болмаған бетін башқұрт халқының. 50-ші елға қатты алар кейдер постоянно. Хикәнінсі ел, 5-ші елдарда қатты кейіп, табан түйдерға бара тұрғайындар, көк сәйіне, қарға бұтқағына кия туғайынлар инейлері бет. Қасандыр тотыш бір хазина, мүлкәт булган адак ғаилә құмартқыһына өрелгән бұл әйбердәрдің хақы һуңгы елдарда төшә, бәсе югала башлагайны. Халкыбызның милли казанышы булырдай құмартқылар Миңленур, Асия апай кебек борынгыны кадерләгән шәхестәр кулында гына калган. Кешеләр була тугайны, атыбаллар да карсыктардан да сайга, неге, халинге алыштырып, сайга, неге, продуктыга, питанияларга. Перестроечное время помню. Берәүдән үс яга тегеп перепродавали. Бернидән. Анда менә самый алтындан шунда тегәләр, серебряный, золотыйларды куялар да, аватына уже российский, советский нидәрдә и шай ата тугайнлар. Була тугайны. Менә үзе якын Сәвәкәл районыннан килә тугайнлар. И балалар да авылдан, и Башкириякка, Уфаякка бара тугайнлар. Онда ата тугайнлар. Но ол вакытта 1000-2 мыңга китә тугайнлар. Курган башкортларының милли кием ансамблендә ир егетләрнең өс киеме лә үзенчәлекле. Иньяр Катайдар авылы Убалыла кияү билбавы хакланган. Ул 20-нче буат башына карай. Без инде күлмәк тигелгән. Күлмәктең мына сигелә торган бурында неге хатыны буласа хатын инде туй көне билбау эләгән. Сын кияү билбау булып сыга. Аны ниткән көндә буласак кәләше буласак хатыны билбау бәйдәй. Олар киеп йөрмәйдәр инде аны бәйдәп. Бәйрәмдәрдә генә бик ул бәйрәмдәрдә генә киеп сыгалар. Курган башкортлары кием тегүдә етен тукыма, йөн тукыма, кейез, бидәүстәрдә ынье мәрген, асыл таштар, көмеш тәңкәләр, һау кускардары, корт баштар кулланган. Уларның сәнгать әсәре булырдай уникаль өлгеләре халыкта әлеге заманда ла бар. Вакыт үткән һайын уларны кадерләү, хаклау һәм өйрәнү көнүдә генә баса. Милләттің киләсәге, уның теле, тарихы нигезендә. Бынан бернисә вакыт элек барлыкка килгән Якуб авылы халкы бүген тарихи тамырларын исләйме? Киләһе язмабыз Силәбе өлкәһендә яшәүче милләттәшләребез турында. Красноармейск районында урынлашкан Якуб авылына нигез халынуга 260 ел. Ул хуҗалык итү өчен уңайлы ердә урынлашкан. Һаубасар тугайдар, мул үләнле акландар, мал асрау, кош-корт үрсәтү өчен уңайлы. Только үзебездин авылдын кешеләре бар бездә Аслыгүлдән күченеп килгән кешеләр бар да, мишәрдәр.
Булай в основном башкорт кешеләре. Урыстар юк. Урыстар килеп торып карай безнең авылда почему-то алмайлар. Китәләр. Урыстар. Бүтән авылларда менә урыстар тора, бар шундай авылдар. Безнең авылда урыстар күп тора алмаган эгелектән. Вәлиевтәр гаиләһен авылда ихтирам итәләр. Улар ерле башкортларның иҗадын, мирасын халыкка yetkерүдә тос өлеш индерә. Гаилә башлыгы ла уның хәләл ефете лә музыка коралларында уйный. Бүген улар 5 балаһын да башлы күҙле иткән. Уларның бергә тормыш итүләренә 55 ел. Башкорттарның ердәренә үзәк Рәсәйдән башка милләт халыктарын күсереп ултырту сәясәте вакытында был ердәргә урыслар килеп төпләнә башлай. Шугала Мияс елгаһы буенда башкорт авылдары менән урыс авылдары аралаш ултырган. Ер өсөн ылыштар еш кына булып торган. Бу авыл вообще торган Кунчак районында, между Салим авылы бар анда, Нугман авылы и Папова авылының арасында. Элекке вакытта бұл кауышпаған калгандар и бұл ауыл күсенгән булган елга арягына монда Питковой деген авыл бар монда, шуның бияққа. Алгарак монда урыс авылы булган бияқта. Монда төшүп бияққа орынды басып алгандар. Якып деген киши. Алгарак монан урыстар киткәндер. Ул Якуптан алда монда Сивая гора булган. Как Сивая гора называлась. Монда безнең Акъярда инде. Якупта мәсет эшләй. Балалар ханы адайһа ла авылда урта мәктәпте хаклап калган улар. Белем йортында 11 укытучыга 39 укучы тура килә. Үткән тапшыруларыбызның береһендә Якуп мәктәбендә башкорт телен укытудагы каршылыктар турында без һөйләгәйнек. Милләттәшләребез әле лә балаларга башкорт телен укыту теләгеннән хүрелмәгән. Быелгы уку елыннан укучыларга туган тел өйрәтелә, тик һаман да каршылыктар туып тора. Проблемалар бигрәк күп. Китаптар юк. 9-ла, 5-ла класс, бөтә бер тема гына өйрәнәбез, башта хәрефләрне, шуннан һөйләшергә телдәрен, безнең авылда диалект та инде якубовский. Дәрестәр аҙнаһына бер тапҡыр факультатив рәүешендә үткәрелә. Уның 70% грамматикаға бүленһә, 30% патриотик тәрбиәгә йүнәлтелгән. Укучыларҙың башҡорт телен төрлө кимәлдә белеүҙәре лә дәрес барышын ауырлаштыра. Кемдер әлифбағын өйрәнһә, кемдер башҡортса иркен һөйләшә. Бер балала юҡмы башҡортса нимәгә өйрәтәбез, кәрәкмәй башҡортский язык дип берәү лә әйтмәй, кинәнеп уҡып бирәләр, тырышалар. Хәрефтәрҙе өйрәнәләр, китаптарҙы уҡый башланылар яйҙап. Мәктәптә бейеү түңәрәге эшләй. Башҡорт теле аҙналыҡтарын уҡыусылар көтөп ала. Улар шиғырҙар ятлай, йырҙар өйрәнә. Тик башҡорт теле буйынса дәреслектәрҙең, китапхананың, музейҙың булмауы туған телдә уҡытыуҙы һәм тәрбиәне тотҡарлай. Халыҡ йырҙарын йырлаған, ҡобайыр һөйләгән, бейеү ансамблендә шөғөлләнеүсе балалар милли костюмдарға ла мохтаж. Ай уралым, уралып ятҡан уралым, илгә дошман килгәндә, ышыҡ булған уралым. Ярдәм кәрәк бит, только первый шаг эшләйбез дә инде. Поэтому безнең методический пособиелар юк укытыусының. И хотелось бы, чтобы яңы әлифбә, яңы китаптар 5-нән 1-нче класстан 9-нчы класска яңы китаптар булһа, бик хорошее подспорье булыр, не помощь балдарга действительно оҡшай үҙ телен өйрәнергә, йырҙарга үҙ телендә и оялып тормайҙар. Красноармейск районы Якуп ауылында ерле халык башҡорттар йәшәй. Тик ассимиляция күренеше туған телде, тарихты онотоуға, юғалтыуға килтерә. Милләттәштәребеҙҙең хәлен ваҡыт бизмәненә һалып үлсәгәндә, Рәми Ғариповтың шиғыр юлдары иҫкә төшә. Иле юҡтың ғына теле юҡ. Күрше өлкәлә йәшәүсе милләттәштәребеҙҙең иле лә бар, теле лә бар. Башҡорт халҡының демографик хәлен яҡшыртыу өсөн даими һәм эҙмә-эҙлекле эш алып барыу кәрәк. Ремиграция, йәғни ситтә йәшәүсе милләттәштәребеҙҙе ҡайтарыу ҙа иғтибар үҙәгендә булырға тейеш. Мәҫәлән, Рәсәй сиктәренән тыш башҡорттарҙың иң күп йәшәгән төбәге Ҡаҙағстан Республикаһы.
80-нче елдарда унда 40 меңдән ашу башкорт теркәлә. Шуларның яртыһы 90-нчы елдарда Башкортстанга кайта, һәм Тыуган республикаһында урын тапмайынса, кире китергә мәҗбүр була. Сираттагы язма Боендырык Казакстанда яшәүсе уңышлы милләттәшләребезнең береһе турында булыр. Казакстан башкортлар өчен икенче туган ил. Ата-бабаларыбызга куркыныс янаганда улар кардәш халык арасында ышык тапкан. Совет осырында милләттәшләребезнең күбеһе юнәлтмә буенча эшкә килгән. Улар арасында Рыскилдиндар да бала. Я родился в Башкортостане. Мин Башкортостанда туганмын. Миңа 1 яшь булганда атайымдар Казакстанга бөтә союз төзелешенә эшкә килгәннәр. 1972 елдан алып Казакстандабыз. Армияла хезмәт иттем. Алматала Авай исемендәге дәүләт институтында юрист һөнәрен алдым. Прокуратурала эшләнем. Адак банк системаһында 8 ел эшләнем. Бунан 3 ел элек мин Кустанай калаһына кайттым. Шәхси юридик компания астым. Без 2 банкты хезмәтләндерәбез. Килешүләр буенча эшләйбез. Бурыстарын кайтара алмаган кредиторларның эшләре менән шөгыльләнәбез. Последнее место работы советник директора департамента АО Home Credit Bank в городе Алматы. 3 года назад я решил вернуться в Кустанай, где, в принципе, я и жил, и рос. С тех пор я живу в Кустанае, создал юридическую компанию. Вот, работаем потихонечку, представляем интересы наших клиентов в судах, в госорганах, в правоохранительных органах. Фирманың уңышлы эшләвен күреп, тиздән Алматы банкыларыла Урал менән хезмәттәшлек итә башлай. Мы аккредитованы в 2 банках. Это Альянс банк и Home Credit Bank. И они нам передают по договору своих должников, и мы проводим работу по возврату задолженности. Урал Рыскилдин Казакстанда үзен яңгыз тоймай. Югары белемле, үз эшен yerine yetkереп башкарган милләттәшләребез бында байтак. Улар башкортлыгын яшермәй, үзара аралашып яшәй. По статистике в Кустанайской области примерно Статистика буенча Кустанай өлкәһендә якынса 5 меңгә якын башкорт яшәй. Улар барыһы этник сыгыштары буенча башкорттар. Дусларымның күбеһе башкорттар. Улар арасында эшкуарлар бар, үз эшләрен яхшы белгән белгечләр бар. Казакстанда яшәүче милләттәшләребез унда башкорт мөхитен булдырган. Бында милли оешмалар эшләй. Әмма ниндәй генә уңыш казанһа ла улар газиз yerенә тартыла. Я об этом всегда думал. Мин һәр сак туган илемә кайтып яшәү турында уйлайым. 1992 елда армиянан һуң Башкортстанда яшәнем һәм эшләнем. Әмма югары белем алу мохтаҗлыгы килеп тугас, Казакстанга кайтырга туры килде. Уку еллары эш менән үтте быга тиклемге гомер. Шулай да мин Башкортстанда яшәү уеннан кире кайтмаганмын. И учеба заняла как бы это время, вот, и дальше, ну и после учебы, окончания института я остался как бы здесь. А так, когда как бы я никогда не оставлял мысли, что может быть я вернусь, потому что, ну, хорошо, на родине это. 16 миллиондан ашу кеше яшәгән илдә үзен тапкан милләттәшләребезгә Тыуган республикаһында урын юкмыни? Улар Башкортстан мәнфәгатенә хезмәт итәргә әзер, тик дәүләт тарафынан игътибар булмаенса, был ният хыял гына булып кала. Башкорттар тапшыруының электрон архивын Башкортстан Юлдаш телевидениеһе сайтында табырга мөмкин. Редакция менән бәйләнеш өчен телефон 251-73-92. Безнең менән Skype элемтәгә сыгу форсаты бар, оның адресы Башкорттар Хызык ТВ. Әлегә тапшыру тамам, киләсе сорашканга тиклем һау булыгыз.